Tere, minu nimi on Margus Aru. Ma olen Püramiidi küla looja, olen muusik, olen stsenaarist, filmilavastaja ja tervendaja. Paljud asjad on vaja ümber hinnata, paljudest asjadest tuleb avalikult rääkida. On aeg paljastada tõde. Selles filmis tuleb juttu, kes sässitas külainimesi ja Harku vallavalitsuse töötajaid minu vastu. Eesti Ekspressi alusetust laimust ja selle tagajärgedest. Kohtutäitur Mati Kadaku, Urmas Veinbergi ja Harku vallavalitsuse valgustkartvast tegevusest. Miks kadusid kohtutoimikutest kahjunõude tõestusmaterjalid? Kas minu film Tulnud kõde jõudis kunagi Hollywoodi, nii nagu inimestele lubasin? Suurema osa ajast lapsepõlves veetsin ma koos enda 3 aastat vanema vennaga. Meie lemmiktegevuseks oli mängida filmi, mis sisaldas kõiki teise mänge. Tema oli Jumal, looja. Ja mina, kui inimene, pidin kõigest temale alluma. Aegamisi hakkasin mõistma, et ma ei peagi olema ohver, et ma võin olla filmis kaaslooja, kui olen arukas ja tähelepanelik. Ta ei olnud primaarselt ja ei ole ka siiamaani primaarselt äriprojekt. Ma olen õnnelik, et olen saanud ühildada selle, mida ma armastan ja sellega ka elatust teenida. Tundub, et püramiidil on see võime, et ta võimendab kõike seda, mida inimene endas kannab. Kui see, mida sa keskendud, see saab sinu elus olema. Kui ühe laste aja nimi on tähe lasteaed, siis kuidas lapsevanemad võiksid teada, et nende laps siia sobib? Ma peaksid eelkõige kuulama ise enda südant. Meie lihtsalt teeme seda, mida meie armastame. Esimene meediarünnak leidis aset 2010, kui Eesti Ekspress kirjutas minust lauslaimu mõne üksikute tõeteradega. 40 väitest julgen öelda, et üks või kaks. Üks oli tõene, üks oli seal vahepealne. Ja täpselt samal ajal, kui oli südames meil armastusalbumi kontsertuur ja ühismeditatsioon Vabaduse väljakul. Selline mulje ei nagu mingi kuri vaim oleks tahtnud nagu selle valgustöö lihtsalt hävitada. Ja ajakirjanikul on väga lihtne tegelikult. Ta korjab üles mingisugused sellised üksikud, talle sobivad, halvad, väiksed killukesed, kogu suure jutu sees võib-olla, mis inimesed räägivad, ja punub kokku sellest täpselt sellise pildi, nagu ta seda teha tahab. Ja kui ajakirjaniku eesmärk on laimata, siis ta selle laimartikliga kokku niimoodi koob. Mida ma tegin, oli see, et ma kirjutasin 3 vastuartiklit kaitstes ennast, öeldes, kuidas asjad tegelikult on, aga neid Eesti Ekspress ei avaldanud.
Sõbrale jagan sõbrana, lastele jagan vanemana, hingele jagan hingena, sulle vaid lõpuni jagan end. Alle ae, südames meil on armastus, alle aru saama, et see laimuartikli jõud on nii tugev, et see lihtsalt lõhub kõik minu võimalikud koostööd inimestega. See muster oli täpselt ühesugune igakord. Ma inimesega võtsin ühendust, helistasin, inspireerisin, inimene oli huvitatud koostööd tegemast, mis siis iganes oli kas mingisugune loomeprojekt filminduses või muusikaprojekt. Ja siis järgmine päev tavaliselt inimene leidis mingi häda vale, sellise iluse põhjuse, miks ta ei saanud muga koostööd teha, või siis vastand üldse minu kõnedele. Ükskord ma isegi küsisin ühelt näitlejalt, et kuule, et ütle mulle ausalt, palun, kas sinu eilne huvi on tänaseks surnud selle tõttu, et sa lugesid Eesti Ekspressi artiklit minu kohta. Ta oli meeste rahvast, ta hakkas kokutama, tal oli piinlik, sest ega ma siis nüüd meedia, no, ma siin, kas see Eesti Ekspressi artikkel mõjutas sind või ei mõjutanud, ütle palun ausalt, sest no, muidugi, ega ma sellest mööda vaadata ei saanud, kui sinust kirjutatakse, et sa oled petis, hüpnotiseeri ja väga ei soovi sellise inimesega koostööd teha. Ja mis alusel Eesti Ekspress seda kirjutas? Julgen öelda, et see oli kavatsetud, pahatahtlik laim minu tegevuse valgustöö maha tõmbamiseks. Aasta hiljem siis ma tundsin, et ma pean ikka elule järele mõtlema ja mingit ümberkorraliselt tegema. Lendasin Uus-Meremaale, müüsin oma asjad maha viimased, mis mul olid, siin lennupiletid. $200 oli taskus, kitar seljas, läksin Uus-Meremaale ja mõtlesin, et kirjutan oma loost raamatu. Ja siis ma mägedes kirjutasin oma esimese käsikirja lõpuni ja ma tagasi tulin Eestisse. Siis ma tegin kõigepealt dokfilmi vastus, millega ma edastasin sõnumi. Et ainus tõeline vastus vägivallale ja kurjale on armastus. Love is an answer, it's all we need. Love is an answer, why we are here. Love is an answer, and we remember we all are one family. Ma hakkasin uut käsikirja kirjutama ja selle uue käsikirja nimeks sai Tulnud kõde. Ja niimoodi see kõik algas. Noor on lugu laulmist armastavast tüdrukust, kes unistab kosmosest rännata. Pärast venna surma kaotab Noora kõnevõime ja sulgub endas oma vanemate, sõprade ja kogu maailma eest. Noorale tuleb appi sõbralik tulnukas poiss, mis saab saatuslikuks väljakutseks Noora vanematele ja Noorale endale. 3 kuuga valmis stsenaariumi esimene draft, seejärel teine, kolmas ja meie esimesed filmivõtted olidki käes. Kas kõik on ikka korras? Oli nimelik und täna öösel. Mu endal! Pime oli. Mees sa oled? Mingi valgus sehvis. Hüva jõulu endel. Siis käis kõva pauk. Ja siis ma ärkasin. Kõik! Aga mitte voodis. Koju mine? Hoopis teises kohas. Avaras. Ja valges. Mis koht see oli? Teie pereansambli nimi on Unistus. Millest te nüüd enne seda perepeo võistlust unistate? Praegu meie kõige suurem unistuse projekt, meie esineme mängufilm. Kuskil Kose taga seal elab see arude pere. Täpsemalt Adra külas Harku vallas Harjumaal, mida tuntakse ka püramiidide järgi. Keilajoalt 2 versta. Nagu Egiptus, püramiide on palju, aga...
Energiat koondav püramiid on kui sümbol, mille ümber Margus Aru elu on ligi 15 aastat lainetades keerelnud. Peenmateriaalse maailma lätetelt maise maailma muredeni või vastupidi. Saatjaks esoteeriline huvi, algatajaks teademees Gunnar Aarma õpetused ja preemiaks eluõppetunnid. Praktikaks püramiidi küla rajamine ja püramiidis elamine. Oho! Siin ma vaatan Oscari filme Best Picture, Best Director filme õppinud. See on pärit eelmise aasta American Film Marketilt. Seal ma osalesin ja tegin tutvust ja sõlmisin sidemeid distribuutoritega. Plaanis on esine mängufilm lavastada enda käsikirjale ja ära filmida ja toota ja 2014 Film Marketil turustada. Alien Sister, tulnud kõde. Okay. Mirjam peaosas, Kristjan mängib tunnukas poissi. Ja tunnukääli ka. Tõnast tütarlapsest, kes unistab kosmosse rändamisest. Ja. Ta on draama science fictioni elementidega. Aga kes seda lavastama hakkab? Ma ise hakkan lavastama. Seda lisakud, et seda veel lavastama, noh. Ja minu jaoks, need on kaks parimat draamatud. Just siis, kui olime välja hõiganud, et hakkame minema Los Angeles ja filmi tegema, just siis Eesti Ekspress jälle täiega sõitis sisse ja kontrollimata faktide põhjal hakkas jälle laimama. Tegelikult oli natuke teistmoodi see asi. Ma päriselt helistasin Kevin Baconi managerile, õigemini agendile, uurisin tema saadavust, sain positiivseid vastuseid ja Kevin Bacon oli minu poolt välja õigatud kui Dreamcast. See tähendab seda cast, keda me soovime oma filmi saada. See ei tähendanud lepikuid, see ei tähendanud midagi sellist lõplikku. Aga Eesti Ekspress tõenäoliselt Toivo Tänavsuu siis uuris mingi kõnega, kas Kevin Bacon mängib. Kevin ei pidanudki sest midagi teadma, kulla Toivo. Nii ei tehta asju, niimoodi ei hävitata inimeste unistusi. Ja veel enam, selle info taga ikka oli vaja üles kraapida 2010 aasta laimuartikkel, et ikka iga kolme aasta tagant oleks ikka kindel meelde tuletus, et Margus Aru on petis, hüpnotiseerija ja tõbras põhimõtteliselt. Mida peab üks loov inimene sellises asjas olukorras tegema, kui ta tahab pühenduda loovale tegevusele ja kui lihtsalt meedia lahmib ja hävitab inimese minapilti? Hoolimata meedia rünnakutest ja püüdlustest meid alla tõmmata, liikusime me edasi ja läksimegi Los Angelesse, nii nagu perepeo saates sai lubatud. Los Angeleses õnnestus castida Hollywoodi nimi näitleja Doug Hutchison ja me filmisime Alien Sister, tulnud ka õde, pilootprojekti. So that's your dream? I'm not done. Flying off with some weird-looking alien to another planet. Did you see that? Goodbye! I want it back! It's mine! Tulnud kõe filmi peategelase nimi on Noora. Ja sellest tunnelevalt muutsin ma filmi nimeks Noora. 2017 aastal tegime me pöördumise oma perekonnaga filmi Noora ellu viimiseks ja nüüd näedki sa seda tutvustuse lõiku. Meie eesmärk on viia Eesti mängufilm Noora Walt Disney Studio kaudu maailma kinoekraanidele koos Hollywoodi nimi näitlejatega. Hollywoodi filmikuuru Mark Travis arvab, et Noora võiks kuuluda selliste kassahitide liitgruppi nagu Steven Spielberg, E.T., Finding Nemo, Whale Rider ja mitmed teised. Mulle sai selgeks, et ma tahan meie filmiga jõuda maailmaturule. Minu koostööpartneriks Los Angeleses sai Michael Ray Brown, kes on töötanud selliste filmidega nagu Braveheart, Apollo 13, Ace Ventura, Kontakt ja paljud teised. Pärast kahte aastat õpinguid mainikas Beverly Hills Playhouses valmis pilootprojekt, kus mängis kaasa ka Hollywoodi niminäitleja Doug Hutchison filmist Green Mile. Do people live on other planets? Why would they? Needs someone who understands her, someone who will listen. She isn't speaking, isn't she? Where do you live? Are you not?
not speaking either? Robert. My son. Is that you? Oma lühifilmiga osalesime American Film Marketil, kus sõlmisime mitmeid kontakte suurturustajatega. Sellel järgnesid proovivõtted Eestis koos auhinnatud operaatoriga Los Angelesest. Kui kored on sul antud unistus, siis hoia seda nii kui kallimad sõpra, kui kord tunned sõbra kallistust, siis hoia teda nii kui unistuste maal. Et Noora loosse ja karakterite hingemaailma veel sügavamalt sisse minna, kirjutsin järgneva aasta jooksul romaani Noora. See raamat oli siuke üks vähestest, mida oli raske lugedes käest ära panna. Noora raamat oli minu enda jaoks suur uus kogemus selles mõttes, et ma nägin igat lauset ja igat sõna nägin oma silme ees. Mul oli kõik tegelased olid silme ees ja ma nägin kõike nagu filmina, et see sobiks väga hästi filmina. Enne ma kaklesin oma vennaga hästi palju, siis nüüd, kui ma lugesin selle raamatu läbi, aga tema ei lugenud seda läbi, siis muutusime me mõlemad kuidagi nagu teistsuguseks. Minu jaoks Noora raamatus kõige liigutavam sõnum, mis see mulle andis, oli see, et iga hetk sa pead rääkima inimestega või suhtlema inimestega, kui see oleks viimane hetk, sest et sa ei tea kunagi, mis võib juhtuda. Aga tõesti ma nagu väga soovitan seda raamatut kõikidele lugeda, eriti neile, kes tõesti nagu ka unistavad väga milleski. Ja ka neile, kes tegelikult ei unista, sest võib-olla selle, kui nad selle raamatu läbi loevad, siis võib-olla neil just tekib see mõte, et okei, et äkki ma peaksin ka milleski nagu unistama. Ja et äkki see annab tõuke inimestele unistamiseks. On Noora väga hea spikker ja abivahend inimestele, kes nagu julgevad ja nagu ei julge ka olla päris nemad ise. See on raamat iseenese unistuste poole pürgimisest vaatamata sellele, mis su teele ette veeretatakse. Ikkagi Noora jäi ise endale kindlaks ja ühtlasi tänu oma sellisele suurele eneseusule, tänu oma eeskujule jõustas ta kõiki teisi samamoodi enda ümber. Oma vanemaid, oma sõpru, oma naabrimeest, kes tema eeskujul üks hetk äkki mõissid, et on aeg korra enda sisse vaadata ja küsida enda käest, miks ma ei ela sellist elu, nagu ma tahan elada. Loe Noorat koos lastega, siis tuleb teile kõigile meelde, kui hea on, et me üksteisel olemas oleme. Ja kui sul on õde või vend, siis pea temast lugu, mitte ära solva teda. Mina pean pöialt, et sellest raamatust kasvaks välja film. Et ma näen sellel täitsa potentsiaali. Ja ma ootan huvi ja põnevusega ja ma pean pöialt, et see asi juhtuks. Meie usume, et aidates kaasa Noora filmi sündimisele, aitad sa kaasa nii ise enda, oma lähedaste, kui meie kõigi paremale elule. Sest Noora kannab rahu, ilu, inspiratsiooni ja armastuse sõnumit. Just seda, mida inimkond praegu hädasti vajab. Suur aitäh tähelepanu eest! Noora film sündigu! Aasta alguses saatsin ma tulnud kõde käsikirja ja piloot lühifilmi Hollywoodi produtsentidele. Üks produtsent oli äärmiselt huvitatud ja päris väga palju informatsiooni,
millegipärast kahe nädala pärast ütles ta, et hakkame kolima, pole aega sellega rohkem tegeleda. See tundus kõik väga-väga kahtlane. 2016. aastal reisisin ma taas lastega Los Angelesse ja alustasin uue mängufilmi käsikirja kirjutamist. Selle filmi nimi, käsikirja nimi oli Finding the Moment, algse pealkirjaga There are Shots Everywhere. See mängufilm on noormehest, kes koolitrauma tõttu põgeneb kodunt kaugele välismaale Santa Barbarasse järgimaks mentorist fotograafi, et leida elu mõte. Minu poeg Kristjan reisis isegi Los Angelesse, et kohtuda Jeff Bridgesega ja isegi andis meie projekti üle Jeffile. 2017 kirjutasin ma uue käsikirja nimega Stella. 2017 läksin ma PÖFFile ja vaatan ühte Hollywoodi filmi ja mõtlen, kahtlaselt sarnane minu kirjutatud käsikirjale tulnud kõde. Mul hakkas tegelikult kinos nii paha, et ma ei suutnud filmi lõpuni vaadata. Kummaline refleks, hiljem ma sain aru muidugi, milles asi oli. 2018 veebruaris läksin ma pojaga Los Angelesse, kuhu hiljem ka tütar Mirjam järgi tuli. Filmi Finding the Moment, minu neljanda käsikirja lokatsioone vaatama, arendama projekti ja ma võtsin oma järgmise laenu 20 000 investeerimaks meie filmiprojektidesse. See oli läbimõeldud otsus, see ei olnud mingisugune suvaline äraelamise laen. When have you ever had time for me? You don't even try to understand, you just seek your misery out on me. Misery? What misery? Look at yourself. What kind of life do you have? What have you achieved? Honestly, I don't want to become a loser like you. Sellel ajal, kui me Los Angeles olime, läksime kinno Santa Monicas ja vaatama Hollywoodi mängufilmi. Seekord ma vaatsin seda sama filmi juba hoopis teise pilguga. Ja kui ma täielikult keskendusin kõikidele nüanssidele, siis ma sain aru, et tulnud kõde on varastatud, ümber kirjutatud ja toodetud Hollywoodi suurstuudio poolt. Koostasin 164 lehekülge pika põhjaliku võrdluse ja ka Hollywoodi kohtustandarditele vasta 15 leheküljelise võrdluse, mis tõestavad eksimatult kopeeringut. Koostasin tunniajase filmi juhtunust, tõestusmaterjalidest ja oluliste sarnasuste võrdlusest, mille lühikokkuvõtet näete siin. Hi, my name is Margus Aru. I'm screenwriter and director from Estonia. I welcome you to watch this video. First of all, I apologize to the admirers of Guillermo del Toro because the following information may be very disappointing to you. I believe, I am convinced, and I intend to prove that the Oscar-winning feature film The Shape of Water is stolen, rewritten, and produced based on my written screenplay Alien Sister. I emphasize, I do not hate or fight anyone, but stand for truth.
Any person who respects themselves, their family and their work would do the same. I have actually got sort of some inside information that what some actual studios do is this. They take the scripts that come in, they give them to their coverage department. If the coverage department gives it a favorable rating, they then give the summary to another writer to write the actual screenplay. What are they using? Just the ideas, not the expression of the idea. So it's actually institutionalized. And by my person, if I just from what I've been doing this for 30 years, and if I had to estimate, I'd say about 50% of what you see on TV and movies was taken from somebody else. And I don't mean just, you know, used as inspiration for something else. I mean actually stolen. Esmalt toon välja peamised muudatused, mida tehti tulnud kõde loo kopeeringu maskeerimiseks. Kosmos muudeti veealuseks maailmaks, tulnukas poiss muudeti veeolendiks, tumm tüdruk Noora muudeti tummaks naiseks ja laisaks ja Noora ja tulnukas poisi sõprus muudeti romantiliseks suhteks. Kohtumispaik küün muudeti laboriks. Esmalt tutvustan kahe loo sarnasust ja seejärel näete kopeeritud filmis seene, millel on lisatud originaalkäsikirja lõigud. Mõlemas teoses läbime tunnelid teises reaalsuses. Mõlemas teoses on lendavad objektid teises reaalsuses. Mõlemas teoses ärkab peategelane oma unenäost. So that's your dream. Nii et see ongi sunnistus. Mõlemas töös kohtab peategelane tundmatut olendit, kes saabub rohelises mahutis masinas, tunnukas helendavas kosmosesõidukis ja veeolend rohelises veemahutis. Tema ees on taldriku kujuline pool läbivaistev kosmoselaev, mis on peaaegu sama suur kui maja. See kiirgab rohekat valgust. Noora silmad säravad põnevusest. Ta hiilib lähemale. Järsku vaatab ta otse Noora poole. Noora ehmub ja kukub taha poole. Jalule rabeledes tormab ta minema, heites vaid korraks pilgu tagasi. Mõlemas teoses kohtub peategelane olendiga lähemalt ja uurib teda ja avastab, et ta on inimese sarnane. Noora tõmbab käed eemale, kuid jääb tulnukat vaatama. Tema sõbralikud silmad räägivad tarkusest. Noora uurib teda ülalt alla. Noora jookseb ümber kosmose laeva. Ta ronib trepist üles ja piilub kitsastesse akendesse. Ta koputab uksele. Mõlemas teoses kohtub peategelane olendiga silmas silma ja kuuleb tema kummalist häält. Olend teeb imelikku häält. Kõristavalt säutsub nagu kanaari alla neelanud konn. Mõlemas teoses on peategelasel ja olendil hetk, kus üks neist annab teisele sümboolse eseme. See, kes selle vastu võtab, ehmub. Tunnukas uurib Noorat selgete ja intelligentsete silmadega. Ta ulatab talle kristallkuuli. Kui Noora sõrmed seda puudutavad, võpatab ta ja jahmib õhku. Mõlemad peategelased arendavad olendiga suhet, tuues toitu ja õpetades teda sööma. Noora avab oma seljakoti, võtab välja leivaviilu ja pakub seda tulnukale. Ta vaatab selle üle ja võtab Noora eeskuju lampsu. Noora naeratab. Mõlemas teoses avastab üks tegelane peategelase salasuhte olendiga. Edmund astub ettevaatlikult sisse ja tema suu vajub šokist lahti. Siis märkab ta Noorat koos tulnukaga. Mõlemas teoses on peategelane šokis ja kurb, kuuldes olendi kohta tehtud otsust. Nii jääb, kogu lugu. Noora seedib äsja kuuldut. Ta ei ole isegi inimene. Mõlemas teoses aitab peategelase naaber olendil mikrobussiga võimude eest põgeneda. Edmundi minibuss sõidab kohale ja pargib. Mõlemas teoses, kui naaber olendit esimest korda kohtab, tervitab ta teda sarnaselt, mainides Jumalat. Tunnukas tervitab teda rõõmsa nurine ja kiuksuga. Oh Jumal, mina olen Edmund. Olend näitab oma tervendavat jõudu. Tunnukas põlvitab tema kõrvale, asetab käed tema pea peale ja kostab kummalist kõlavat häält. Mõlemas teoses sunnib antaagonist tegelast avaldama olendi asukohti ja inimesi, kes aitasid tal põgeneda. Albert haarab Edmundil jopest ja lükkab ta vastu maja. Sa päid, kuhu sa nad peitsid? See poiss on ohtlik. Mõlemas teoses peatub naabrimehe minibuss lahkumiskoha ees. Edmundi minibussi esituled paistavad ja ta sõidab kuuri ette. Tulnukas ronib välja ja Noora järgneb. Minibussi kõrval seisev Edmund võtab tulnuka ees mütsi maha. Noora libiseb ja ta kukub vastu maad. Albert komistab ja kukub kõhuli. Tuletõrje masin jõuab lõpuks kohale. Mõlemas teoses võtab olend peategelase endale sülle ja kannab ta oma keskkonda. Tulnukas võtab Noora sülle ja astub kosmose laeva.
Neid ümbriseb violetse valguse kookon. Noora on tulnud ka teisel planeedil ja Laisa koos olendiga vee all. Noora lendab koos tulnukaga tema kõrval. Noora ja tulnukas suhtlevad telepaatiliselt, liigutamata huuli. Mõlemas töös jutustab karakter armastusest, mis meid ümbritseb. Suutmata tajuda sinu kuju, leian sind kõik ja lenda ümber. Kas see on tõsi? Kas ma olen ümbritsetud armastusest? Järeldus. Sarnasuste kokkuvõte. Sama loo idee. Tum nais peategelane sõbruneb teisest keskkonnast pärit olendiga. Sarnane žanr, fantaasia, draama. Sarnane teema. Film räägib tõelisest sõprusest ja armastusest, armastuse jõust vihkamise üle, lõestamisest ja vägivallast. Kaks sarnast alateemat. Antagonisti mitte toimiv perekond ja tagasilükatud peategelase naabris sõber. 14 sarnast peategelast ja kõrvaltegelast. 24 sarnast süžeepunkti, millest 80% esineb filmis samas järjekorras, plus 21 sarnast sündmust. 6 peaaegu identset dialoogrida. Kas on võimalik, et see kõik on juhus? Absoluutselt mitte. On ilmselge, et The Shape of Water on varastatud ja ümberkirjutatud tulnukõde. It doesn't help that Eliza's character often falls into this like magical twee princess role, making her seem almost like a mute Amelie. She stares longingly at raindrops and ruby slippers as if she wasn't a 35-year-old woman who's been living independently working a shit job for years. Her childlike wonder isn't really endearing because no amount of honesty, bravery, or sexual desire displayed on screen can shake the fact that she's clearly written as like a child adult. Sest tulnukõe peategelane Noora oligi kirjutatud lapsena, sest inspiratsioon tulnukõe jaoks tuli scenaristi 10-aastaselt tütrelt Mirjamilt. See tõttu ka lapselik karakter. Tunda, et kui midagi seest ikka tuleb ja tuleb nagu südamest täiega, siis ta tulebki niimoodi. Ja kõik need kolm tegelast andsid meile selle õige vibratsiooni sest laulust kätte. Ma olen päris kindel, et kuskil filmis seda laulu kasutatakse kunagi. Oja see alles! Samal ajal, kui mina olin Ameerikas Foxiga suhtlemas, saadeti mulle kirju Püramidi külast ja vallavalitsus nõudis mult küla imväljaku korda tegemist. Ja seda siis sellel põhjusel, et üks küla elanik samamoodi soovis kasutusluba. Ja kui see survestamine hakkas juba sealt kaudu nagu juba, kuidas öelda, üle piiriliseks minema, siis ma lõpuks ütlesin välja, et kuulge Harku vallavalitsus, et mis õigusega te survestate mind seda tegema? Teie olete ju küla tee omanik. Kanalisatsioonitrass ja veetrass kuuluvad ju teile.
teie kinnistu pealt jookseb reovesi minu MTÜ kinnistu peale, seda ilma ühegi lepinguta, ilma mingisuguse servituudita. Ja te nõuate minul selle korda tegemist. Sel hetkel ma ei teadnud veel oma omavalitsuse nagu seadustest ja kohustustest veel. Lihtsalt talupoja tarkus ütles, et nii ei peaks olema. Kokku on selles erilises külas 10 püramiidi, milles kõigis elavad pered sees. Ja väidetavalt oluliselt harmoonilisemat elu kui Kivimajas või Mustamäe korteris. Teada ju on, et püramiidias kuju peaks looma ühenduse kosmilise ja positiivse energiaga. Miks aga peremees oma erilisest varast loobuda soovib? Asi selles, et olen 5 aastat valmistunud oma mängufilmide ellu viimisel ja nüüd on aeg siis esimene mängufilm teostada ja hetkel vajan lihtsalt oma projekti jaoks rahastust. Alustasime filmiga Stella mängufilmi osaliselt filmitud asjad. Saate te näha sellest tutvustavast lõigust. Pidage meeles, välja tulek on enne silda paremat kätt ja sillast edasi ei lähe. Muuda lähete! Teeme veel ühe tiiru! Ei, Fredi, lähe! Ära mured! Fredi, kuule! Olu, lähe tagasi! Fredi, mida me teeme? Ei tea! Fredi, tagasi kohe! Minu ema suri, kui ma olin 10-aastane. Siieni mäletan tema viimased sõnu. Ka kõige kurjama inimese hinges peidab ennast puhas hing, kes otsib vaid vabanemist. Stellas sai meie majahoidja. Kuigi mu isa tüdruksõber oli Stella peal armukade ja ka minu vennale oli ta vastu karva, sai Stellast minu parim sõber ja minust tema tervendaja. Ta lausa vajas hinge pealt rääkimist ja minule meeldis teda kuulata. Su nimi on? Stella. Ja me purjetame koos kaugel ära. Õigus, kapten. Ajee, tüürimees. Ainult mina teadsin Stella salapärast armulugu, vaid minule ta jutustas, kuidas ta Kasperiga taaskohtus ja kirgliku naisena mehe endale nõidus. Aga see ei toonud head. Stella! Kus olid terve päeva? Mängisin Kasperiga. Aru oled kaotanud või? Kasper on läinud? Ei ole. Ma armastan teda. Laps, mida sa ka armastadest teha? Kas hakkame kutsed trükkima või? Isa! Kus sa tulid praegu? Mingisuguse ette kujuteldava Kasperi juurest. Kasperi juurest keda ei ole olemas. Kuidas Stella lugu lõppes, oleks osanud keegi arvata. Aga nüüd ma mõistan, et mu emal oli õigus. Ja ma olin tegelikult aasta lõpus sellises kriisis, kui ma tervema elu jooksul ei ole varem olnud. Ausõna, mu terve unistus. Keegi teine sellest ju ei teadnud, mu perekond lapsed muidugi teadsid. Kui sa oled kogu oma armastuse
ja pühendumuse pannud. Sa oled kirjutanud oma esimese mängufilmi käsikirja lastega koos loodud algusest peale. Oled oma kodu, jah, küll teise inimese toetuse pealt tulnud kodu, tagasi tulnud kodu, müünud selle 100 000 ja rohkemgi investeerinud Los Angelesse, teinud lühifilmi, lapsed on ingliskeelt õppinud erakoolides ja oleme selle teostanud ja oleme selle annud produtsentidele ja vastust ei ole tulnud. Ja see käsikirja on sul varastatud. Ja siis sind ründab vallavalitsus, lihtsalt terroriseerib sind, lihtsalt. Ja mängufilm Stella jäi toppama. Näitlejad hiljem juba ei saanud osaleda, kes kevadel olid oma nõusoleku annud ja kogu projekt jäi seisma. Ma esimest korda ütlen ausalt, kui mul ei oleks lapsi olnud, ma oleks tahtnud selle hetkel surra. Ja ma lõpuks leidsin midagi, mis andis mulle motivatsiooni edasi liikuda. Selleks oli sõbra soovitus minna pimedasse ruumi. Ma olin 12 ööpäeva maa all pimedas ruumis, ilma valguseta, ilma helita täielikus vaikuses, et saada vastused enda seest, mida teha edasi oma eluga. Samal ajal kui mu lapsed pidasid jõule ilma minuta. Ja kuskil kolmandal või neljandal päeval ööl seal pimedas ruumis tuli mul selge vastus minu intuitsioonilt, ma nimetan seda loojaks minu sees, tuli selge vastus. Anna Harku vallavalitsus kohtusse. Sa oled kõik õieti teinud. Nemad on sind petnud, nemad on susserdanud, nemad on oma võimu kuritarvitanud. Ja sul tuleb tões seista. Ja 2021 olime siis halduskohtus ja kohtunik leidis nagu, et vald on eksinud. Suusõnaliselt ütles ta välja selgelt, et see on valla kohustus need asjad korda teha. Juba jõud sinna maani kuni, mina saan aru sellest viimati mainitud lahendist, et sinna maani kuni ei ole mingisugust toimivat lahendust, on iga jõud see valla kohustus tagada, et kuskis lahendus tuleb. Noh, selles suhtes nii kaua kui nii mingisugust muud lahendust leitud ei ole, mina näen, et valb ikkagi end sellest kohustusest vabaks lugeda ei saa tegelikult. Ja kõik oli justkui selge, kuu aega oli aega otsuse kinnitamiseks ja umbes 4 päeva enne otsuse kehtestamist tuli kohtult kiri, et kohus vajab 2 päeva pikendust otsuse tegemiseks. Ise seda põhjendamata, miks? Sest hetkel ma tundsin, et nagu tumevari oleks järjekordselt meie vaimse keskuse püramiidi kohale tekkinud. Erinevalt siis sellest, mis oli pärast viimast istungit, kui tundsid, et õiglus tõesti seekord võidab. Ja kui kohtuotsus tuli 2 päeva, siis hiljem, siis oli see täiesti pea peale nagu keeratud sellele, mis tegelikult istungil juhtus. Kõik oli nagu ümber kirjutatud. Täiesti arusaamatu, kuidas selline asja võis juhtuda. Vahepeal asus kohtu täitur usinasti meie vaimset keskust müüma ja müüdigi meie püramid. Ja varsti juhtus selline asi, et vald esitas kohtule avalduse, mis on väidetavalt Urmas Veinbergi vandeadvokaat Urmas Veinbergi avaldus vallale justkui lahendusena. Ja see kiri oli ilmselgelt Harku valla valitsuse kasudes, nende huvides, see olnud neutraalne. Selleks peab selgelt nägi olema, et aru saada, et tegemist oli puhta petuskeemiga. Ma olin kohtutäiturit hoiatanud, et palunutel võimalikele ostjatele teavitada, et tegemist on poolele oleva kohtumenetlusega, mis võib viia selleni, et see müük on õigusvastane. Teavitsin seda, et on perekond lastega kohal, mojas elavad, vaimses keskus kodus. Teavitsin ka seda. Ja ometi ilmus Urmas Veinberg, kes ostis selle püramiidi ilma, et oleks kordagi tulnud selle püramiidi vaatama, sest inimestega suhtlema, et oleks kordagi tulnud tutvuma tehnorajatistega, kas majal on midagi viga või mitte. Okei. Ükski normaalne inimene niimoodi ei tee. Ja
Teine asi, kui ta oli puhta kasu peal, kui ta oli advokaat, kes ma soovisin lihtsalt puhta, puhast kasu teenida, osta odavalt 113 000-ga korralik püramiid maja, mis maksaks 250 000 või rohkem tennisväljakuga, siis see inimene kindlasti juuriks kõik asjad läbi, kas kõik on ikka korras. Veel enam kui hüpatas ette, 1800 eurot nõuda välja perekonnalt, kellel pole kodu, kellel pole kuskile minna, väljatõstmistasudest nõuda 1800 eurot välja, selline omanik juba peab hoolima igast eurost. Ja ometi läks ta Varku vallavalitsuse poolele oma nõudmistes, tegi kõike seda, mida Harku vallavalitsus on kasulik, ütles, et ta nõustub halduskohtu otsusega, ta soovib, ta ei ole nõus kaebaja nõudmistega, mis kõik toetavad selle kinnise asja väärtuse kasvu. Ta ei soovinud tehnorajatiste korda tegemist, ta tuli lagedale ettepanekutega kogumismahutite jaoks, mis on kinnistu väärtust langetav, lisakulusid toov, küla vastuollu minemine. Ja tegi ettepaneku planeeringu muudatuseks. Ühesõnaga kõik sellised asjad, mida Harku valla valitsus võiks tahta selleks, et ennast välja vingerdada sellest olukorrast, et nad tegelikult pidid detailplaneeringu järgse olukorra ise lahendama. On tõestatud, tegemist on petuskeemiga, koos tööga Harku vallavalitsuse variisiku Urmas Veinberg siin ei ole mitte muud ühtegi loogilist põhjendust. Tere, head inimesed! Edastan teile sõnumi, et täna 13. jaanuar 2022 on Harku vallavalitsus Urmas Veinberg ja kohtutäitur Mati Kadak koostöös mind ja minu perekonda tänavale tõstnud. Tulevad! Praegu on minu MTÜ ühendus tähev ära Harku vallavalitsusega ringkonna kohtus, kus siis selgub loodetavasti õiglane lahendus. Mina väidan, et Harku vallavalitsus on õigusvastaselt takistanud meie püramiidi kasutusloa andmist, mille tõttu määrati mulle sunniraha, survestati, sunniti peale igasuguseid korraldusi ja nõudmisi ja mida ma ei olnud nõus täitma, sest et need olid õigusvastased. Ja selle tulemusena halvati meie majandustegevus ja minu filmi äriprojektid ja ma ei olnud võimeline laenu teenindama. Mul ei olnud ka võimalik laenu refinansseerida või hoonet õiglase hinnaga müüa, kas või oma sõpradele, tuttavatele, et see pärast tagasi osta. Selle tõttu, et ei olnud kasutusluba ja lõptulemusena. Kuigi ma informeerisin kohtutäiturit vallavalitsust, võeti see meil käest ära, hoolimata sellest, et tegelikult ringkonna kohus ei ole veel öelnud, kas Harku vallavalitsus on õigusvastaselt käitunud või mitte. Ja isegi kui ringkonna kohtust ei tule õiglast lahendust, siis lähen ma edasi riigikohtusse. Meie kodu on siin, meie kodu on alati olnud siin, meie selja taga on filmiprojektid, mis te nurjasite.
mitte teie , Harku vallavalitsus . Te oleksite võinud süüvida , mis päriselt toimub . Tulla siia koha peale , rääkida , aru saada , mis teil , kas on võimalus , et me ei saanud laenu maksta selle tõttu . Kui te dokumentidega ei ole tutvunud , siis palun tehke seda . Kohtumenetlusega ei ole tutvunud , mille alusel te müüsite . nüüd on küsimus , kus maks viia , kas te võtate selle kundmetootjale vastu või ei võta ? ma ütlesin korjategijalt , et ma ei võta midagi vastu . jah . ma tegelikult palvetan teile hinge pärast , teie kõigi pärast , see laul on teie kõigi südametel , et te ärkaksite üles ja saaksite aru . ei sõideta buldooseriga . ma ei luba sõita buldooseriga meie perekonnast üle . Mati Kadak ja Harku vallavalitsus . midagi pole teha , täna toimub väljatõstmine ja kogu lugu . tehke , kui soovite . tehke , kui soovite . see on õigusvastane . see ei ole õigusvastane . mina olen üks nendest , kes julgeb tõe eest seista . enamus inimesi ei julge , enamus inimesi alluvad sellisele terrorile , nagu teie ja praegu ühiskonnas aset leiab . aga mina ei allu . ma olen lõpuni tõega . ja mis te teete siis ? täna tõstetakse asjad välja , te peate siit ära minema . mis te siis teete ? Teie minge jooge teed kodus oma soojal sohval . ja mina teen , kas on Urmas Vender siin ? jah , Urmas on siin . ma sooviks ühe asja teile öelda . ma kuulen , mis te räägite . ma teen teile ettepaneku tulla üle valguse poolele . see tähendab seda , et vallavalitsus , ma saan aru , joonistas minust pildi kui manipuleerivast , hüpnotiseerijast , jumal teab kellest , et päästa see olukord oma kahjunõudest nii ja naa . ma teen ettepaneku tulla valguse poolele üle ja mitte teha koostööd kurikaeladega . see kokkuvõttes toob teile , hetkel võib see tunduda ebamugav , aga kokkuvõttes see on teie hinge jaoks parim lahendus , ma julgen seda öelda ja minu tütrel on teil ka midagi öelda . Kas te tahate tulla valguse poolele üle , teha valguse poole peal koostööd ? Teid on petetud Harku vallavalitsuse poolt , nagu te teate juba . ma ütlen ainult seda , et see olukord , kuhu te olete sattunud , on teie oma , mitte kellegi teise . igaühel on oma osa , see on kindel jah . aga mõnikord on mõne osa tões seista . ma kutsun teid valguse poolele , kas te tulete ? Te teate , et Harku vallavalitsus on teid petnud ja tõmmanud petuskeemi ? Harku vallavalitsus ei kohta . ärge teie ei ole tema advokaat , aitäh . kas te tulete valguse poolele üle ? ma ütlesin kõik , mis ma öelda olen . Teil on võimalus muidugi järele mõelda veel . härra Urmas Reinberg , tulge palun , mu tütar on teile küsimus . tulge palun lähemale . tulge austa mu tütre suhtes . Te tahate midagi rääkida , te olete minu juures . Te võite ka sealt rääkida , ma kuulen teid seda . okei . tuleme nüüd käest tunda . Teile küsimus . Teie vandeadvokaat , kes peaks tõe ees seisma ja tõde rääkima . kuidas teie hing suudab sellega elada , et teete täiesti vastandit sellele ? ja põhimõtteliselt küüditate pere nende kodust . ma ei mõtle , mis mul öelda . ainult teise pealt oma aeg kohta vaatama , mitte kedagi teise . samamoodi ütlevad lastevägistajad , majade põletajad , kõigil on võimalik öelda , vaata ise selle otsa . eks ole . tulge valguse poole , te teete õige otsuse . Ma ei luba viia lattu , need on meie varad . see on minu otsustada . kuidas teil on õigus viia meie asju ära , kui me ei ole teile andnud luba selleks ja te ei anna meile ka võimalust neid asju tagasi saada . palun kolime siia , ärge viige neid . miks te ütlete , et lattu ? ütleme , et meil on vaja neid asju , isegi kui meil ei ole neid kuhugi viia  ja , aga kuhugi tuleb ju viia . okei, aga kui te need lattu viite , siis te peate meile ka andma õiguse , et me saame need ükskõik millal tagasi . saategi ükskõik millal . jah , aga me ei pea maksma seda . kuidas te ? siis te ei tohi viia neid , sest teie ei tea , kas meil on võimalik . aru saaks , ei pea maksma . iga asja eest peab maksma . terrori eest , oota , Mirjam , vaata . esiteks , see väljatõstmine on puhas terror . see on inimõiguste vastane . jah , see on inimõiguste vastane , mis te siin korraldate .
teil on juba nii palju asjad. Te tahate tõesti minna koju puhkama. Olete suuremat sorti õnnetuse korraldanud siin. Ja selle eest te saate ka aru veel andma. Kuidas te tunnete ennast sellise olukorras, kui te olete tänavale tõstnud perekonna? Äkki ütlete midagi enese kaitseks või? Filmige, härra Mati Kadak. Teie, et härra Mati Kadak olete dokumentidesse süüvimata, põhjustasse süüvimata müünud enam pakkumisel meie perekonna kodu vaimse keskuse. Ja teie, härra Urmas Veinberg, olete selle ostnud oksjonilt, teades meie pere olukorda, teades, et kohtumenetlus oli pooleli. Pane see kaamera kinni ja siis räägime edasi. No kuhu nüüd Arku vallavalitsus põgeneb äkki? No võt, sellised inimesed tõstavad välja meie perekonda siin. Ja kui on vaja paar sõna oma tõde öelda, siis pole mehi enam. Härra Urmas Veinberg, üks küsimus, et miks te selle kinnisasja ostsite? Palun vastake, miks te selle kinnisasja ostsite? Härra Urmas Veinberg, palun vastake, miks te selle püramiidi ostsite oksjonilt? Kui te olite teadlikud sellest olukorrast, et poolel ole kohtumenetlus on. Te teadsite sinna perekond sees, te teadsite, et on võimalik. Ja. Teie käitumine räägib ise enese eest. Iga asja milleski hea, eks elu näitab, milleks see asi hea on. Aga mina valisin õiguse ja tõe ja valguse seismise. See on minu osa, minu valik. Ma ei lastnud alla valitsusel ennast survestada ja peale suruda õigusvastast tegevust. Selle tulemuseks on täna see, et minu perekonna asjad tõsteti tänavale koos meiega. 15. jaanuar 2022. Liigume oma perekonnaga uue võimalik osukoha paika. See on meie asjade ladu. Tarmiri on kuminek. Ja siis? Jumal teab, praegu ei tea. Kõik asjad lahenevad, aga oma õiguste eest tuleb seista. Selline ilus püramiid. Ei halva mind hirm, tal puudub võimu üle. Ei viirus, ei surm, mu elu ohustab. On armastus mul nimeks ja naer mu parim sõber. Kõik võimas looja mu sees, mind iial alt ei vea. Tere Mirjam! Tere! Kuhu minek? Enda uude kodusse. Uude kodusse? Sõna, Mirjam, kuhu sa täna õhtul lähed? Aga ma nõu ei tea. Mis see tähendab? Pole õrna aimugi. Tegelikult ei tea. Okei. Okay. Ühesõnaga, sai tehtud video. See postitame täna. Loodame abile, et saame heinapakkide vahelt. Kuskile inimikumasse kohta. Kuhu minek? Kohtu istungile. Ja tõepoolest ringkonna kohus istung, ühendus tähe värav ja Arku vallavalitsus. Täna selgub siis üht-teist huvitavat. Õnnistused kaasa, Mirjam. Aitäh, õnnistused sullegi. Aitäh. Ja ringkonna kohus on teinud teatavaks oma otsuse. Ühes põhilisemas punktis ringkonna kohus tunnistab, et halduskohus on eksinud ja Harku vallavalitsus on õigusvastaselt viivitanud kasutusloa välja andmisega 2 aastat.
mis siis tegelikult on ka aluseks siis kahjunõudele, mille ma Harku vallavalitsuse esitasin. Ringkonna kohus paraku kahjunõuet ei rahuldanud ja öeldes, et puuduvad tõendid. Paraku on see vale, sellepärast, et olen esitanud nii halduskohtule kui ka ringkonna kohtule piisavalt tõendeid. Ja samuti on ringkonna kohus jätnud tähelepanuta tõendid, mis puudutab minu filmiprojekti nurjamist Harku vallavalitsuse tegevuse poolt. Ringkonna kohus leidis, et mul oli lihtsalt idee, mis pole aluseks nagu filmi tekimisele. Kahjuks on see täielik vale, tõendid on esintatud, oli olemas lõpetatud professionaalne käsikiri, LA operaator, Hispaaniast helilooja, Eesti tippnäitlejad, mitmed olid juba filmi kaasatud, lokatsioonid kõik olid olemas, oli lihtsalt puudu 30,000–50,000 eurot, mis pidi siis sellest reemfinansseerimisest tekkima, mille Harku vallavalitsus nurjas. Jah, julgen väita, et ringkonna kohus ei ole neutraalne antud menetluses, mis puudutab kahjusid, ja säästab Harku vallavalitsus sellest. Ma ei ütle, et üldine kohtusüsteem oleks midagi nii seistis sõltud, küll aga halduskoht kohtama võin küll öelda, et nad kaitsevad, võtavad ikkagi väga tihti kaitsva hoiaku isegi ametnikud, kas siis riigi või kohaliku omaksuse tasandil on midagi nagu viltu pidanud. Õnneks on olemas riigi kohus, kes sellistel asjaoludel peaks igal juhul asja menetlusse võtma ja loodame, et ikkagi tõde ja õiglus siis lõpuni pääseb võidule, mitte kuidagi natukene või osaliselt. Samuti jääb aru saamatuks, miks ringkonna kohus ignoreeris täielikult Harku vallavalitsuse ja vandeadvokaat Urmas Veinbergi vahelise petuskeemi, mille ma paljastasin ja kohtule esitasin, sellest ei mainitud mitte ühtegi sõna. Ja istungil paluti ka mitte ühtegi küsimust esitada. Kas sina ei taha midagi selgeks rääkida seoses selle vallaga koostöös, mida sa tegid? Selles mõttes, et mina ei taha sellest midagi rääkida. Kas sina ei taha midagi selgeks rääkida seoses selle vallaga koostöös, mida sa tegid? Selles mõttes, et mina ei taha sellest midagi rääkida. Jaa, lõplik otsus või? Jah. No selge. Ja ma ütlen veel kord, et seda kõnet saadest ei tohi avaldada, samamoodi ei tohi. Võibolla ei tohigi. Aga võibolla tohib, kui tegemist on kuritegevuse paljastamisega ja selle lõpetamisega. Kui ükski muu asja enam ei aita, siis tuleb mul seda teed lihtsalt minna ja tuua see asja avalikus ette. Selle jaoks ma selle filmi tegingi, et näidata, kuidas asjad ei tohi olla. See koht olgu kaitsus, see koht pühas on ehitatud külakeskuseks, inimeste tervendamiseks, inimeste teenimiseks. Kuidas iganes looja palun aita, et selline petuskeem ei jama siin lõpeks ja kuritegelikus lõpeks ja kahjud saaksid korvatud. Ja et see koht saaks taas tööle hakata, nii nagu ta alguses töötas ja nii kui ta on ette nähtud töötama, meie kõigi kõrgemaks hüvanguks. Veel üks väga huvitav asjaolu, mis väärib mainimist, on see, et kui ma kassatsiooni kaebust hakkasin koostama riigikohtu jaoks ja süübisin tõestusmaterjalidesse, mida ma olin esitanud kohtule, mida minu seisukohalt ringkonna kohus ei ole arvestanud, selgus, et minu esitatud tõestused kahju tekkimise kohta, mida vald oli põhjustanud oma seadusvastase tegevusega, need tõestusmaterjalid on toimikust kaduma läinud. Kuupäev 10. august 2020, ühendustähe värav. Ja tuleme siia algusesse, näeme kaebus esitatud 10.08.2020 ja samal päeval on käigute jätmise määrus. Siin nõuti riigilõivu ja tõestusmaterjali kahjude tekkimise kohta ja põhjuste kohta. Need ma esitasin 25. augustil, mis on mul e-maili peal kinnitus kohtu poolt, et nad on dokumentid kätte saanud. Siin aga toimikus ei ole sellist kohta, et me näeksime, et on toimikus olemad dokumentid. Need on siit kaduma läinud. Tegemist on kriminaalasjaga. Ja seni kaua, kuni ma riigikohtult vastust ootasin, kirjutasime uue mängufilmi käsikirja Ma tahan elada. See on lugu noormehest, kelle põhjustatud autoavari tagajärjel sureb tema heliloojast isa. Ja süümepiinadest vabanemiseks ja elutahte leidmiseks tuleb noormehel ulatuda teispoolsusesse. Järgnevas idee tiiseris on osaliselt kasutatud klippe teistest filmidest.
kuhu lähevad hinged? Kas nad tulevad tagasi? Nagu mu isa, kes armastas kirjutada muusikat. Mu ema arvas, et mehel peab olema korralik töö ja ta peab teenima raha. Muusikakoolis kohtasin ma tütarlast, kuid mu emale see ei meeldinud. Minust sai treider. Ma teenisin hästi. Kui ühel õhtul kaotasin ma hooletusest kõik. Nii minu raha, kui oma isa. Kui katsumused valusad ja mured on tunginud hinge, siis vabastan nad hüüdega, ma tahan elada. Kui kannatus viinud lootuse ja pimedus suudan vaid näha, siis süütan valguse hüüdega, ma tahan elada. Päästa mind, isa, andesta mulle, ma kahetsen, see oli viga. Päästa mind, isa, andesta mulle, ma tahan elada. Kas teid huvitaks tutvuda mängufilmi projektiga, mida võtta toimuvad septembris? Mm-hmm. Aga kes see seda teeb või kes seda arvab, kes see on? Ja... Tegemist on erarahastusega noorte psühholoogilise draama täispika mängufilmiga. Senaarist ja lavastaja on Margus Aru. Filmi eesmärk on pakkuda lahendust noorte kasvavale enesetappude teemale ja see läbi päästa ka mitmed elusid. Et ja, see on väga oluline teema kõik, aga kuna ma lihtsalt olen aru kui kunagi varem vestelnud ja tegelikult lihtsalt see üleviidine asjaajamistiil ei ole päris see, millega, mis nagu minu stiil on. Et, mis te täpselt silmas peate sellel tegutsemisviisil? No kõik seda, mis kuidagi tema isikut ja tema tegemis nii ümbritsenud on, üks kõik ka saates sellest, esnaga kõik see, mis tegelikult meedias lugeda on ja üks kõik ka saates sellest, esnaga kõik see, mis tegelikult meedias lugeda on ja mis iga rohkem väga pidalt ei soovi nagu seletada või selgitada, et ma tegelikult lihtsalt võidab kokku, et see on see, et ma tegelikult ei soovi osaada. Aitäh. Okei, aru saada. Kõik jääb teile. Ja teile ka. Aitäh, nägemist. Ja nii juhtus siis paraku päris mitme näitlejaga ja võimalike koostupartneritega, kellega siis alguses oli positiivne ja lootustandev vestlus, kuid kes siis pärast googeldamist ja Eesti Ekspressi laimuartikli lugemist eemaldusid. Ja niimoodi jäigi, ma tahan elada mängufilm enda teostamiseks paremaid aegu ootama. Nii, 13. september 2022. Selja taban näha, millise hävitustööga on siis Urmas Veinberg hakkama saanud. Meilt jõuga ära võetud keskus Tähevärava püramiidi krundi peal, kus igas suvi lapsed käisid mängimas nii meie püramiidi külast kui ka ümbruskonnast. Ja Harku Varravalitsus, Urmas Veinberg ja Mati Kadak kohtutäitur vastutavad sellise hävitustöö eest. Täna saabus ka riigikohtust teade määrus, et kassatsioonikaebust ei menetleta. Ja niimoodi nad üritavadki kogu selle asja kinni mätsida. Ja oligi elu toonud meid olukorda, kus filmitegevus oli blokeeritud meediamõjutuste tõttu ja ka tervendustööga oli raske tegutseda, sellepärast, et need samad mõjud jõudsid ka inimesteni. Inimestel on kahtlused, ei tea, mis tegelikult juhtus ja mis siis tegelikult aset leidis seal püramiidi külas. Aga õnneks või siis saatuse tahtel, võib-olla on üks ja sama, aga jõudis minundi sõber, ammune tuttav, keda me olen 10 aastat näinud, aga kellega me olime Facebookis suhelnud, ikka likeinud ja kommenteerinud üksteist, tuli külla meile. Ja selgus, et tema 17-aastane tütar on väga raskesti haige ja vajab tõsist abi. Elu tõi mind tagasi tervenduse juurde ja siin uues Nõmme väikeses kodukeses võtsime me siis vastu tema tütre, et teda taas elule tagasi aidata. Ma olin jõudnud oma elu sellises summiks seisu, millest ma lihtsalt ei näinud enam väljapääsu. Mul oli väga raske migreen, ehk talumatud peavalud, mille leivendamiseks enamasti viidi mind alati
haiglasse tilgutite alla. Sest et mitte ükski voluvõigisti selle vastu ei aidanud. Samuti oli mul aastaid olnud väga sügav depressioon, millega ma olin olnud haiglas. Ma olin käinud teraapiates, psühholoogide juures, erinevad antidepressante võtnud, aga mitte ükski vahend ei aidanud selle vastu. See viis mind välja enesetapu mõteteni, kuni isegi enesetapu katseteni. Rahvusvahelisel tasandil hakkab Eesti silma sagedast enesetappudega alaealiste seas. Spetsialistid teavad rääkida, et pea alati on suitsiidi taga olnud ravimata depressioon. Miks on meie ühiskond nii suures masenduses? Neid toole siin linnahalli esisel väljakul on kokku 186. Täpselt nii palju inimesi võttis Eestis eelmisel aastal endalt elu. Suitsiidiennetuspäevaks loodud installatsioon paneb mõtlema elu ja vaimse tervise hapruse üle. Tühjadelt pinkidelt võis leida inimeste poolt kirja pandud kogemuslugusid nende rasketest hetkedest. Viimase 5 aasta jooksul on suitsiidi tõttu hukkunud 50 last, et see on 2 klassitäit last. Et tegelikult, kui me räägime nendest hirmsatest asjadest, siis meil on šansid tulevikku muuta hoopis teistsuguseks. Kuniks ühel päeval viis mu ema mind mõrgus juurde hingama. Olles siis Hannaga tutvunud ja ta üle vaadanud, küsisin tema ema juuresolekult temalt selgelt, et kas sa soovid terveneda. Hanna vastas jaatavalt. Mõtlesin, okei, see on siis algus. Ja kas sa oled valmis minu juhised järgima? Täpselt nii, nagu ma oled sulle annan. Ja kas sa oled valmis andma endast parima? Sest ainult sellisel juhul on mul võimalik sind aidata. Hanna vaatas mulle otsa ja ütles, jah, olen nõus. Nii me leppisime kokku ja sellest hetkest otsustasime alustada suure terenemistööga. Kuigi ma sel hetkel ei olnud millestegi usku, siis pärast esimest hingamist ma enda üllatuseks tundsin rahu ja isegi rõõmu üle pika aja. Ja kui ma läksin nädal aega hiljem uuesti hingama, siis pärast seda ma elu muutus totaalselt. Ma olen olnud selle imelise tervenemise tunnistajaks. Hanna tuli Võrust Tallinnasse hingama ja esimese tööpäevad, kui teda migreen ründas, siis ainuke asi, mis aitas, oli see, et mu paps hoidis tema pead enda käte vahel mitu ööpäeva jutti, kuni lõpuks siis peavalu taandus. Ma tulin tänu Marguse abil surmasust välja ja toimus tohutu transformatsioon. Ta ravis mu terveks alternatiivravimeetodite ja vaimsete praktikate abil. Ning ma vabanesin tohutust koormast oma elus. Samuti ta näitas mulle, et minu depressiooni ja migreeni põhjus oli olnud see, et ma olen kogu elu alla surunud oma tundeid ja oma tõde suurest hirmust, kuid õnneks on see kõik mõõdas ja ma tunnen jälle rõõmu ja armastust oma südames. Kogu see 6 aega kestnud tervenemisprotsess on omaette lugu, mis loomulikult tekitas Hanna vanemates väga palju ebakindlust ja segadust, eriti Hanna isas sellepärast, sest tema oli Eesti Ekspressi artikleid lugenud. Seda me siis sellel hetkel ei teadnud. Jah, Hanna olukord oli väga eriline ja ta vajas väga ekstreemset lähenemist, et mitte kukkuda tagasi vanasse energiasse, vanasse olemisse. Ja ma võtsin Hanna meie koju elama, minu ja minu tütarde juurde. Üks tütar tegelikult läks isegi linna elama sellepärast, et Hannal oleks siin võimalik olla. Ja sel hetkel Hanna seda vajas. Ja siis ma sain Hannat tervendada spetsiifilisel viisil iga päev ta silma peal hoides, iga päev temaga praktikaid ja tervendussessiooni läbi viies. Kui ühel päeval siis tuli isa poolt väga murelik kiri, Hanna isa poolt, et Hanna peab katkestama ja lahkuma meie kodunt. Tekkis väga pingeline ja segane olukord, sest Hanna ema oli teadlik Marguse tervendusvõimetest, aga Hanna isa mitte. Ja Hanna ema soovis Hanna tervenemist ja samal ajal ka hoida kodurahu enda abikaasaga, kes oli parasjagu Eesti Ekspressi laimu artikli mõju all. Kogu sellest juhtumist sai teada ka Harku valla lastekaitse spetsialist, kes siis oli Hanna tegevust juba päris pikalt jälginud ja vahest telefoniga suhelnud Hannaga. Ja tema soovis siis ka teada saada, et mis siis toimub ja siis lastekaitse spetsialist soovis tulla koju meile, et näha, kuidas siis Hannal päriselt läheb. Kuigi ma ema oli isegi osa võtnud Marguse läbi viidud sessioonidel ja nendest ka palju abi saanud, siis ootamatult pöördus ta Marguse vastu ja hakkas mulle rääkima, et Margusel on minevikus mustad teod ja teda ei saa usaldada.
Mul tekkis suur segadus ja mure ning selle peale mu tervis halvenes. Mul tulid taas peavalud ning avastasin ennast jälle enesetapu mõtteid mõtlemas. Usaldades Margust, näitasin ma talle need ema saadetud kirju ja selle peale Margus nõudis mu emalt selgeid vastuseid, miks ta teda kui mu tervendajat sellisel viisil mustab. Ka mina tundsin koheselt, nagu Hanna mõistuses oleks mingi kuri vaim tunginud ja tundsin ka Hanna vanemate poolt tulevad väga negatiivset suhtumist. Kirjutasin ka avaliku kirja oma vanematele Margusele ja Harkovale lastekaitse spetsialistile. Soovides selgust, et miks Margusest kurja räägitakse. Ja samamoodi soovisin ma teada saada, miks ei olda nõus maksma Margusele tugisiku toetust, kui just tema mind depressioonist ja migreenist terveks ravis. Ja ma jätkuvalt tema kodus elan ja taastusravil olen, mida ma hetkel väga vajan. Selle peale ei annud lastekaitse spetsialist selget vastust ja mu ema proovis olukorrast diplomaatiliselt eemalduda. Ning pärast seda loobus lastekaitse spetsialist mind vaatama tulemast ja lihtsalt kadus ära. Loomulikult küsisin ma selgitusi, et mis toimub, et miks mind mustatakse, mind kui Hanna tervendajat. Hanna tervenemine otseselt seotud sellega, kuidas ta minusse suhtub, et mis toimub. Palun vastuseid. Aga vastuseid ei tulnud ega tulnud. Soovin ka lisada, et minu haiguse ja tervenemislugu on sedavõrd suur tõestus, et on võimalik välja tulla ka kõige mustemast august. Ja minu soov on teisi aidata ning teha film enda elust ja selle läbi julgustada teisi noori, valima tõde, armastust ja elu. Lõpuks kirjutasin siis ühise meili Hanna vanematele, lastekaitse spetsialistile ja ka Hannale. Selle kohta, et hakkame tegema millalgi Hanna eluloost filmi, kuna see on Hanna soov inspireerida noori ja neid aidata. Ja tegin Hanna vanematele selgeks, et see on tõesti teie enda nagu valik, millise lõpu te enda seisukohast selle filmile soovite kirjutada. Selle peale tunnistas ma ema Margusel ülesse, mis oli juhtunud ja kuidas ta oli lasknud kurjusele endale viimust võtta. Ma tegin talle ettepaneku sellest filmis rääkida, aga ta selle peale hakkas põdema ja rääkis, et Eesti on liiga väike ning inimesed võivad seda valesti tõlgendada. Ja kui tema ei ole nõus sellest rääkima, siis räägin mina tema eest. See on mu ema kiri Margusele. Kui sa tahad teada tõde selle kohta, millest tulid need teemad sinu varasema mineviku, negatiivse info otsimise ja laimu kohta, siis ma sain praegu aru, et ma olen lasknud ennast mõjutada. Oles ise päevast päeva selle info välja keskel. Ja lõpuks lihtsalt edastan asju, mida pole ma ise tegelikult südames uskunud ja ka õigeks pidanud. Ma ei loe ajalehti ega uudiseid juba palju aastaid, kuid Hanna isa ütles, et pean kindlasti üht-teist sinu kohta lugema ja seda Hanna enda huvides. Ja ma lugesin, kuigi ma ei soovinud seda algusest teha. Tegelikult ütles ta mulle ka kõik need sõnad, mille hiljem Hanna edasi ütlesin. Võib öelda, et lausa sõnasõnalt. Ja ma tõesti nägin korraga ka ise päris koledat pilti ning ehmatasin ära, et olen jälle nii rumal ja naiivne olnud. Ning seega võtsin üle need tumedad energiad. Saan aru, et võtsin üle ka Hanna isa ja tema vanemate hirmud ja veel palju muudki, mis on seotud minevikus toimunud juhtumise tõlgendamisega, kahjuks negatiivses valguses. Mul on väga kahju, et olen kaasa läinud selle pimeduse mängule. See, et ma ise olen lubanud sellistel jõududel enda sisse siseneda läbi minu toimida, on olnud minu enda teema, millega pean tegelema ja selle algpõhjused kõik endast kõrvaldama. Toetan Hannat südames ja tean, et ta on praegu väga õiges kohas ja väga hoitud. Soovin ka, et Hanna isa võiks seda näha ja mõista, astuda välja sellest vanglust, mis ta ise on loonud. Ma ei tea, kaua see võib aega võtta ja mil viisil laheneb ja mis sündmused peavad enne seda toimuma, kui usaldan kõrgemat juhtimist. Minu kohtumine Margusega leidis aset 4 aastat tagasi, kui ta tegutses veel enda vaimses keskuses. Praegu olen 21-aastane. Ma eelistan jagada oma tervenemise lugu jäädes anonüümseks, kuna tänapäeva ühiskonnas võidakse igast asjast kinni haarata ja sellest valed ja ebasobivad järeldused teha.
Siiski soovin oma lugu jagada, et õiglust jalule seada. Ma vaeglesin 10 aastat järjepidevate valude käes. Mul polnud aimugi, et minu valude taha oli peitu pugenud depressioon ja posttraumaatiline stressihäire, mis väljendusid valudena kõhus või peas. Lõpuks ma olin valuvaigistite suurte koguste all muutunud nende vastu apaatseks. Psühhiaatri soovitusel võtsin ka antidepressante, mis ajas asja veel hullemaks. Kujutasin ennast mitmeid kordi mööduva auto ette hüppamas. Minu ema oli teadlik, et Margus aitab inimestel terveneda. Ning kuna ma olin 10 aastat käinud ühe arsti juures teise juurde, aga ükski ravim ega nende poolt soovitatud asjad polnud mind aidanud, siis otsustas minu ema viimase õlekõrrena Marguse poole pöörduda. Margus tervendas mind püramiidi vaimses keskuses, hingamissessioonidega ja taimeraviga. Vaikselt peale hingamissessioone hakkas elujõud minusse tagasi tulema. Ma tundsin jälle tegevustest rõõmu ja avastasin meie maailma justkui uuesti, nagu väikene laps. Kadusid depressioon ja valud, olin taas leidnud rõõmu ja elutahet. Peale tervenemist läksin tagasi kooli ja lõpetasin terve koolist puudutud aasta 3 kuuga. Nüüd õpin ülikoolis ja aitan ka ise lapsi. Oma tegevuses püüan ennetada lastel sarnasesse psühholoogilisse kriisi sattumist, ehk kui kujutada inimest ilusa lillepeenruna, kus kasvavad kirevates värvides ja maguselt lõhnavad lilled, siis mina olen see, kes proovib sinna samasse peenrasse juuri alla ajavaid umbrohte välja tõmmata, enne kui nad on kogu peenra enda alla matnud ja lilled see läbi hävitanud. Üks suurimaid probleeme tänapäeva ühiskonnas on see, et kõik valetavad kõigile. Keegi ei julge lõplikult täiesti aus olla. Ja see lugu on üks suur näide sellest, kuidas üks vale, üks laimuartikkel võib nii tugevalt ja negatiivselt mõjutada nii paljude inimeste elusid ja lausa ohtu seada mõnda omasid. Ma pean oluliseks mainida, et ma tegin peamistele konflikti osapooltele ka ettepaneku leppimiseks, rahusõlmimiseks ja kompromisslahenduse leidmiseks. Harku vallavalitsusele tegin ettepaneku ühistrasside aluse maa võõrandamiseks tühise summa eest, et oleks lihtsam kasutusluba välja anda ja hiljem trasse hooldada. Vald keeldus sellest võimalusest. Samuti tegin ettepaneku vallale osta kas siis osaliselt kaasomandisse või tervikuna meie püramiidi vaimne keskus ja tegin ettepaneku koostööks Harku vallavalitsuse ja minu ühendus Tähe Väravaga MTÜga inimeste teenimiseks Harku vallas, luua sinna noorte ja tervenduskeskus, et psühholoogilises kriisis olevad inimesed saaksid abi, saaksid tervendust ja sellist keskust oleks Harku vallas väga vaja, aga sellisest pakkumisest Harku vallavalitsus loobus. Urmas Veinbergile tegin ettepaneku kokku saada, lahendust leida sellele olukorrale, kuhu ta oli sattunud, et tegemist oli külakeskusega, vaimse keskusega, et koostööd teha. Urmas keeldus sellest pakkumisest. Eesti Ekspressile tegin ettepaneku leppimiseks, rahusõlmimiseks ja vanad ja kompromissiks, mis tähendas seda, et vanad laimuartiklid maha võtta netist ja ettepanek koostööd teha minu uue mängufilmiga Ma tahan elada, et seda meedias positiivselt kajastada, toetada, teha selle korralik reklaam ja pakkusin ka Eesti Ekspressile võimalust investeerida mõõdukas summas, mis oleks realistlik tagasi teenida ja võimalus ka tulu teenida. Sellest võimalusest Eesti Ekspress loobus. Ja tegin koostöö ettepaneku 21st Century Foxile, et meie varastatud käsikiri tulnud kõde uue nimega Noora saaks toodetud Hollywoodi tasandil, Hollywoodi tasemel mängufilmiks ja sellega pakkuda kompensatsiooni ja ka tulu nii stuudiole kui siis ka osaliselt meile. Ühesõnaga win-win lahendus pakkusin välja. Ja samuti tegin neile ettepaneku, õigemini edastasin nende kaudu kirja, filmi lavastaja, The Shape of Water, veekuju, lavastajale Guillermo del Torole ettepaneku leppida, minu perekonnaga kokku saada, väikeses ringis asi lahendada, et kellegi nimi ei saaks määritud. Sellest pakkumisest Fox kui ka Guillermo del Toro loobusid. Ja ka Eesti kohtule esitasin ma käesoleva filmi lühema versiooni, mis oli tolleks ajaks valmis,
kus peamised asjad olid ära räägitud, ette näidatud, milline meie filmi loomise lugu oli, kui kaugele me jõudsime Stella filmiga, see ei olnud mingi filmi idee, vaid filmivõtted reaalselt käisid. Kõik see sai filmina esitatud nii ringkonnakohtule kui riigikohtule, kuid kohust see ei huvitanud ja asi pandi kinni. Ja kohus otsustas Harku valla valitsus säästa kahju tekitatud kahju korvamisest. Seega kõik võimalused, mis minul isiklikult olid, olen ma välja pakkunud. Neid kuulda ei võetud, leppimist ei tahetud kuulda võtta, rahu sõlmida meie vahel, leida kompromisslahendus kõikidega. Seda võimalust ei kasutatud, seda ei soovitud. Mõnikord ongi siis niimoodi, et asi peab minema viimase piirini ja seetõttu olime sunnitud selle tõe tooma avalikkuse ette. Marguse missioonitunnetus on vankumatu ja ta tegutseb teiste heaolu nimel. On lubamatu, et meedia võtab endale õiguse alusetult lõhkuda inimese elu, kelle töö tulemusena on päästetud mitmete noorte elud. Samuti peaks vallavalitsus sellist tegevust toetama, mitte selle vastu töötama, veel enam seaduse vastaselt. Minu soov on, et inimesed julgeksid oma tõest seista ja et Eesti Ekspress lõpetaks inimest laimamise, kelle kohta nad tegelikult mitte midagi ei tea. Ning ajakirjanikud ja meedia ei peaks tõmbama valgustööliste ja tervendajate tegemisi maha, vaid nende hoopis koostööd tegema, et seda valgust ja armastust kogu maailmale jagada, mis on meie terve inimkonna kõrgemaks hüvanguks. Olengi jõudnud lõpusirgele või vähemalt staadionile, sellel seiklustrikkal, teekonnal, maratonil, saagal. Olen väljendanud ausalt oma tõde. Olen paljastunud olukorra, juhtumid, hea ja kurja tasandil. Kui tünnud aeg astuda kõrgemale tasandile, mitte hea ja kurja tasandile, kus näiliselt asjad on lahutatud, vaid meie olemuslikule tasandile, kõrgemale ühtsustasandile, hingetasandile. Ja just hingetasandil soovin ma anda andeks kõigile, kes on minule ja minu perekonnale kurja teinud. Sellepärast, et ainult andestuse läbi saan ma vabastada oma südamest, oma mõistusest, igasuguse pettumuse, kurbuse, kaotusvalu, et oma eluga edasi minna armastuses täis innustuste rõõmu. Ja lähme meie loo alguse juurde tagasi, kui püramiidi küla sai loodud, täis rõõmu, innustust, entusiasmi peale hakkamist, sooviga rajada harmooniline kodu inimestele looduses, kus vaimse keskusega, kus koos saame hüüelda kõrgemate ideaalide poole. Läks siiski niimoodi, et ilmusid takistused. Ja ma annan sulle andeks, minu XM Kersti Kurre, et sa sekkusid tookord minu perekonna ellu. Ja kui ma palusin sul lubada minu tolleaegsel abielul rahule jätta, et me võiksime oma elu elada, siis sa vihastasid ja hakkasid inimesi minu vastu ässitama külas. Sa jätkasid sellega 2007. aastal, kui planeeringu laiendamisse ellu viidud. Sa jätkasid sellega vallavalitsuses, minu vastu inimesi ässitades. Sa jätkasid Eesti Ekspressile minu kohta halba rääkides. Ja 2018, kui ma taotlesin kasutusluba, jätkasid sa samaga. Ma annan selle sulle kõike andeks, Kersti. Ma annan sulle andeks Toivo Tänavsu Eesti Ekspressist. Ma annan sulle andeks, et sa kavatsetult, julgen öelda kavatsetult, pahatahtliku laimuartikli minu kohta kirjutasid. Ja minu elutöö, senise elutöö püramiidi küla niimoodi maha tegid. Ja vale faktidest laimuartikli kokku keerasid. Ma annan see sulle andeks. Ja ma annan andeks ka Eesti Ekspressi teistele inimestele, juhatuse liikmetele, omanikele. Ja ma annan andeks Harku vallavalitsuse inimestele, töötajatele, kes minu ja minu perekonna vastu on töötanud seaduse vastaselt, võimu kuritarvitanud, rakendanud pettust, manipulatsioone,
Ma annan sulle andeks, endine vallavanem, Erik Sandla. Ja sa täiesti hoolimatult ja julmalt kohtlesid mind. Uurimata, kuidas asjad tegelikult on. Ja kuidas sa lasid lihtsalt üle sõita minu loodud püramiidi küla vaimsest keskusest ja minu tööst. Kuigi ma käisin sinu juures kabinetis rääkimas sinuga, selgitasin. Pakkusin välja harmoonilisi lahendusi. Sind see ei huvitanud. Ma annan selle sulle andeks, sa nii tegid. Sest sa oled kaotanud ennast. Ja ma annan andeks teistele arkuvallavalitsuse töötajatele, kes meie kasutusloa pidurdamisel ja takistamisel kaasosalised olid. Ma annan sulle andeks Daniel Vain, kuigi ma seda inimesena ei tunne. Aga sa mängisid kaasa seda pimedat mängu. Ma annan sulle andeks Rutt Teder. Ma annan sulle andeks Helena Vipre, kes te kõik faktidega mängisite, manipuleerisite, keerutasite seaduse vastaselt. Teid ei huvitanud. Aidate inimesi, mis on tegelikult teie töö. Vastupidi. Te üritsite maha salata, varjata iseenda eksimusi. Hoolimata sellest, et teised inimesed kaotavad oma loodud vaimse keskuse ja kodu. Ma annan selle teile andeks. Ja ma annan andeks sulle, Hannes Raudleht, Harku vallavalitsuse jurist. Julgen sind kohe nimetada, et kaitsesid kurjust meie juhtumis, sest tegelikult sa teadsid kindlasti algusest peale. Siirat loodan, et sa oskad ka endale andeks anda. Andeks kõikidele inimestele, kes on Eesti Ekspressi artiklit lugenud ja seda uskunud ja sellest järeldusi teinud ilma mind tegelikult tundmata ja kes on seda pahatahtliku informatsiooni teiste inimestega levitanud. Ma annan selle andeks teile kõigile. Sest teie samuti ei teadnud tegelikult, mida te teete. See on ebateadlikkus. Levitada külajutte, kurjasid jutte. Kui sa ei ole tegelikult ise veendunud, kuidas asjad on. Ma annan kõigile andeks. Ja ma mõistan, et meedia ongi sellise mõjuvõimuga. Ja kui sa loed, siis paratamatult hakkab see sulle külge. Ma ei mõista kedagi hukka. Ma annan andeks. Ja ma annan andeks Kadri-Ann Nikkonen teile, et te halduskohtu teisel istungil tõele, mille te leidsite, tõesele lahendusele, mille te leidsite, et Harku vallavalitsus on eksinud, et valla kohustus need asjad korda teha. Ja selle eksimuse tagajärjena kandsin ma suuri kahjusid, mis kuulsid hüvitamisele. Et selle ära tundmisele jõudmine, et te sellel selja keerasite, julgen öelda, pimeduse jõudude survel. Ja et te selle otsuse, mis teie sees oli tegelikult valmind juba ümber muutsite. Te südametunnistus teab, te teate seda. Ma tunnetasin seda, kui raske südamega te seda tegite. Aga te otsustasite nii teha. Ma annan selle teile andeks. Selle tulemusena kohtuprotsess venis edasi ringkonna kohtusse üle aasta, rohkem veel. Ja selle tõttu, kuna lahendus ei tulemata õiglane lahendus, me kaotasime oma püramiidi vaimse keskuse. Ja. Ma annan teile selle andeks. Sest te olite tõenäoliselt väga suures hirmus ja segaduses. Ja kuna ma siiralt soovin teile tegelikult head, siis ma mõistan, ma tean, kes te olete. Ma annan selle teile andeks, et te nii otsustasite. Ma annan selle andeks teile, Mati Kadak, kohtutäitur, et te meie püramiidi müüsite, meie vaimse keskuse kodu müüsite niimoodi külmalt, kalkuleerivalt lihtsalt. Et te süübinud kohtumenetlusse, toimikutesse, teie ülesanne kohtutäiturina on, see on teie vastutus, on ameti ülesanne, kohustus, on uurida ja seista ka võlgnike huvide ees. Kindlasti oleks olnud mingi lahendus,
kas anda pikendust, rääkida kokku, leppida kokku. Aga see teid ei huvitanud. Teid huvitas rohkem oma tulu sealt välja teenida. Ma annan selle teile kõik andeks, et te niimoodi tegite. Sellepärast, et ma tean, et te olete eksinud bürokraati hammasrataste vahele. Ja ma annan andeks sulle, Urmas Veinberg. Vandeadvokaat Urmas Veinberg, kes sa ostsid Oksinilt meie püramiidi vaimse keskuse, teades väga hästi olukorda. Kohtutäitur oli informeeritud, meil oli vaimne keskus, meil oli kodu, meil oli pooleli olev kohtumenetlus. Ma annan teile andeks, et te kohale ei tulnud, midagi ei uurinud. Aga teil ei olnudki sellist plaani. Te olid omad kasud ja ma annan teile andeks, et te Harku vallavalitsusega tegite koostööd, petuskeemi, üritasite läbi viia, et Harku vallavalitsust säästa kohtus kahjunõudest, kaotusest, kolmanda isikuna peale ostmist. Kord mängisite ühele poole, siis kui ma teie petuskeemi paljastasin ringkonna kohtule dokumentides, siis istungil pöörasite otsa ümber ja valetasite kohtule. Te ise kannatate selle üle kõige rohkem, sest te olete kaotunud ühenduse oma tõega, oma olemusega, ise enda kui hingega. Elate mõistuses, kaitstes kurjust. Ma annan sulle selle andeks, et sa niimoodi tegid. Ja nüüd mul tuli meelde meie filmilugu. Guillermo del Toro, kui sa peaksid seda filmi nägema kunagi. Siis tead, ma olen ka sulle andeks annud. Ma annan sulle andeks, et sa minu käsikirja varastasid või omandasid. Ilma minult luba küsimata. Minu käsikirja tulnud ka õde. Et see sulle nii väga meeldis ja et sa selle ümber kirjutasid koos oma partneriga. Ja sellest filmi tootsid koos Fox Searchlightiga. Et sa esitlesid neile minu filmi käsikirjast ümber kirjutatud versiooni oma loona. Ma annan selle sulle andeks, et sa meilt röövisid meie esimese lapsukese, meie filmi loo. Sul on võimalus see heastada, kui sa väga soovid. Alati on lahendused olemas. Ma annan andeks ringkonna kohtunikele, Kaire Pikamäele, Monika Laatsitele ja Oliver Kask Kasele. Selle, et ei arvestanud esitatud tõendeid, minu poolt esitatud tõendeid, kahjunõude osas. Te lihtsalt jätsite need arvestamata, moonutasite neid, pöörasite ümber, esitlesite täiesti oma tahtsi, mis puudutab minu filmindust. Ja ei arvestanud tõendeid, mis puudutab otsaseid kahjusid, mida ma kandsin, minu MTÜ kandis valla tegevuse tõttu. Te arvate, et vallavalitsus on see, mida peab kaitsma, tegelikult peab tõde kaitsma. Ja tõenäoliselt te kannatasite ka Eesti Ekspressi laimuartikli mõju all, kui te oma otsusid langetasite ja kuhu suundade kallutasite. Teie ülesanne on seista tõe eest esimesena meie riigis. Ma annan teile andeks, et te seda ei teinud. Ja ma annan andeks inimesele või inimestele, kes korraldasid kohtutoimikust minu tõendite kaduma minemise. See on fakt, kohtutoimikust on tõendid kaduma läinud ja määravad tõendid kahjude tekimise kohta ja keegi on nad sealt ära kustutanud, kõrvaldanud. See on tegelikult kriminaalne, see selleks, jos ei räägitud juba. Praegu ma ei lähe tagasi sellesse hea ja kurja tasandisse. Praegu ma keskendun südamele, armastusele, andestusele. Ma annan andeks teile või sulle, kes iganes seda tegi. Kuna see mõjutas otseselt asjade käiku ja viis meie püramiidi ära võtmiseni ja kahjunõude mitte väljamõistmiseni. Ja ma annan andeks riigikohtu kohtunikele
Ivo Pilvingule, Heiki Lootsile, Heiki Lootile ja Julia Lafranguele. Selle eest, et ei võtnud menetlusse edasi riigikohtusse meie juhtumit Harku vallavalitsusega. Teil on õigus jah seda mitte teha, aga seaduse järgi te oleksite pidanud siiski võtma menetlusse, kuna selgelt olid välja toodud paragrafide järgi, mille vastu ringkonna kohus oli eksinud, tõestused jäetud, arvestamata, moonutatud, aga kõige pealmine, mida ma riigikohtule esitasin, on see, et kohtutoimikust on kõige peamised tõendid kaduma läinud. Te ei arvestanud sellega ja panite asja kinni lihtsalt. See on väga ebaõiglane. See ei ole aus ja erapooletu tegutsemine. See ei ole tões seismine, mida riigikohtu kohtunikud peaksid tegema. See on selgelt Harku vallavalitsuse kui riigi institutsiooni kaitsmine ja minu vastu töötamine. Selle ma annan teile andeks. Sest ma tean, et ka teie olete oma sisemuses armastusolendid, hinged. Ja kui te teaksite, kes te olete, siis te ei käituks seda viisi. Siis te seisaksite tõe eest. See on teile andestatud. Ma andestan absoluutselt kõigile, kes kuskil kaardinate taga on minu ja minu perekonna vastu töötanud, kes on kurjuse poole peal tegutsenud, pimeduse poole peal tegutsenud, kas teadlikusest või ebateadlikusest, valesti informeeritusest, millest iganes. Kindlasti neid inimesi jagub, kes on valaga koostööd teinud, kes on kohtuga koostööd teinud, kes on kui Lermatel Tooraga koostööd teinud. Ma annan teile kõigile andeks, kes on minu ja minu perekonna vastu töötanud. Kelle tegevuse tulemusena me oleme kaotanud oma vaimse keskuse, kodu ja filmiprojektid on poolel jäänud. Siiani. Hea uudis on see, et kõik saavad ise endale andestada. Hea uudis on see, et kõik saavad oma südametunnistuse häält kuulama hakata. Isegi kui see on kuskile sügavale keldrisse kalevi alla peidetud. See südametunnistuse hääl on meil kõigil olemas. Aga kui seda eirata, palju kordi eirata ja alla suruda, siis teeb lõpuks tasa. Kuni lõpuks harjumuspärased valed ja kurjad mõtted võtavad võimust. Aga meie otsuse taga seisab kõik kinni, kui sa otsustad, et ma tahan täna ausaks hakata. Ma ei taha enam kasutada valetamist kui levinud tööriista ühiskonnas hakkama saamiseks. Ma tahan elada ausalt, tões ja armastuses. Sa pöördad oma südametunnistuse poole ja küsid endalt. Kas ma elan aususes, kas ma elan tões? Kas ma olen armastuses ja hoolivuses kaas inimeste vastu? Kas minu tegevuse tulemusena? Kas minu eesmärk on luua harmooniat ja rahu? Või kellelegi kannatusi? Kas ma väljendan armastust või elan välja oma kibestumist? Minu palve on, et võimu kuritarvitamine lõpeks. Ja võimu kuritarvitamine saab lõppeda siis, kui inimesed tunnetavad armastust enda südames. Sest armastus on see ühtne jõud. Mitte ainult oma kallimaga, oma perekonnas. Et kogu rahvas, kogu inimkonnas, me oleme kõik üks pere. Kui sa mõistad, et me oleme kõik üks pere, siis sa ei kasuta võimu kurjalt kellegi suhtes. Sa ei kasuta oma positsiooni kurjalt. See sõnum on võimu kuritarvitajatele. Tuletage meelde, me oleme kõik üks rahvas, kõik üks inimkond, kõik inimolendid, ühe looja lapsed. Ja kõik, kes on rõhutud ja kelle suhtes rakendatakse võimu kuritarvitamist, ka teile meelde tuletada. Me oleme kõik ühe sama looja lapsed. Ja püüdke andestada endale, andestada nendele, kes kurja teevad. Siis kui sa ei suuda andestada, siis tähendab seda, et sa kannad ka ise enda sees kurja. Ja ühel või teisel viisil väljendad seda maailmas.
jah , ja nüüd olengi jõudnud lõpusirgele . mis on lõpusirge minu jaoks selles loos ? lõpusirge on tänulikkus . tänulikkus kogemuse eest . tänulikkus kõige selle eest , mida elu pakkunud on oma heas ja halvas . ja tihtipeale me kasvame vaimselt ainult siis , kui me oleme halva surve all . muul juhul oleme justkui loorberitel , puhkame . aitäh selle kogemuse eest . tänu sellele õnnestus mul leida iseennast veel sügavamalt . ja saada ühendus enda sees loojaga , kes on kõikide olendite isand , kõikide universumite isand . kui me selle allikaga üheks saame ja ühendusse astume kõigepealt , siis kaob kogu hirm . kaob kogu hirm , kui sul pole kodu , kui sul su töö tulemused on ära võetud ja töö . kui sa ühendusse saad , kui sa leiad ühenduse selle kogu elu allikaga , siis kaob kogu hirm kõige pärast . siis sa leiad , et sa oled tegelikult igavene . isegi kui su keha sureb , lähed sa tagasi looja juurde . ja see turvatunne , mida sulle pakub loojaga koos olemine , selle armastuse tunne , see on kõik ületav . ja siis sa ei mõista hukka enam teisi inimesi , kui nad eksivad . siis sa tunned kaasa . justkui lastele , kes veel ei oska . ja kui lapsed eksivad , siis sa ei karista neid . vaid püüad neid õpetada , lohutada ja öelda , et kõik on hästi . kaisutad neid ja hoiad neid armastuses . et neil oleks tahe muutuda . et neil oleks tahe kasvada ja areneda . selle eest ma olen tänulik . selle eest ma olen siiralt tänulik , et see raske teekond aina enam ja enam viis mind kokku minu sügavaima tõega ja armastusega , mida sõnades on võimatu väljendada . on tõsi , et siit maailmast me lahkume Jumala juurde ainult tühjade kätega ja puhta ja siira südamega . ja on tõsi , et siia maailma , kui me tuleme looja juurest tühjade kätega , täis innustust ja rõõmu uue alguse ees . ja rikkus ei ole mitte number pangakontol ega kinnistute nimekiri kinnistusraamatu registris , vaid pidev ühendus olemine allikaga oma südames . armastuse tundes olemine . kui sa ei tunne puudust mitte millegi järele , millegi pärast , vaid sa tunned ühtsust kõigega , koos olles , rõõmustades teiste edu üle , rõõmustades teiste õnne üle . ja elada teadmises , et soovi korral võid sa alati ennast nullist uuesti üles töötada . aitäh selle mängu eest , kus oli võimalik osaleda . aitäh nende kogemuste eest mõistmaks , mis on võimu kuritarvitamine . sügavuti mõista ja tunda seda . sügavuti mõista ja tunda , mis tähendab kurja rääkimine kellestki teisest , kritiseerimine . et neid mitte kunagi ise ellu viia , korraldada kellegi teise vastu . ja teada ja tunda sügavuti , mis tähendab tõe rääkimine , tões elamine , selle väljendamine . isegi siis , kui sul on kõik ära võetud ja sa oled hoovi peal üksi oma lastega lumehanges .
ja sa tead, et looja on olemas ja ta leiab lahendused alati. Seda sain kogeda ja selles elada. Aitäh selle kõige eest. See on minu tänu loojale. Ja tänu selle eest, et ma suudan näha täna kõiki neid inimesi, kes on mulle kurja teinud, siiski õdede vendadena, kes alles otsivad ise enda tõelist olemust. Looja õnnistagu sind, kes sa seda filmi vaatad. Looja õnnistagu Eesti rahvast, looja õnnistagu inimkonda. Olgu inimestel ikkagi usku, lootust ja armastust, et me tuleme kõik koos sellest keerulisest ajastust välja ja loome kaunima, harmoonilisema ja armastusküllasema ühiskonna. Rikas või vaene, kaunitar või omamoodi, haritud või loll, pole vahet, kui siit koju lähed. Ainus, millel väärtus viimse päeva heel, kas armastasid ligimest ja olid haus. Rikas või vaene, kaunitar või omamoodi, haritud või loll, pole vahet, kui siit koju lähed. Ainus, millel väärtus viimse päeva heel, kas armastasid ligimest ja olid aus. Nüüd vabana laulan, sest teisiti ei saa. Ja vabana hingan, sest elu armastan. Nüüd vabana laulan, sest teisiti ei saa. Ja vabana hingan, sest elu armastan. Nüüd vabana laulan, sest teisiti ei saa. Ja vabana hingan, sest elu armastan. Ja ennast armastan. Ja ligimest armastan, ja ennast armastan, ja ligimest armastan, ja elu armastan, ja loojat armastan, ja elu armastan, ja loojat armastan. Ole terve, kallis hing. Ole terve, Eesti rahvas.